Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kasih sayang, salam asal muasal, salam sebuah warisan zaman berzaman. Alhamdulillah kita ketemu lagi pada pagi ni kan, membicarakan kasih bonda yang dilupakan di akhir zaman. Anak siapakah di pentas politik dunia di kala ini? Siapakah saksi kamu, wahai sidang pendengar? Siapakah yang mengislamkan kamu, wahai yang mendengar? Siapakah mursyid kamu? Siapakah yang sepatutnya kamu angkat ke makam yang tertinggi di dalam sebuah cubaan kehidupan kita pada hari ini? Alhamdulillah, sidang ini bakal bersambung dengan perkongsian akan kisah kenangan kita akan ayahanda dan bonda kita, datuk dan nenda kita di dalam berbagai cerita warisan sebuah sepersalinannya pakaian Melayu. 9/9/2023 Majlis Munajat Bonda Warisan di Manjung Perak akan diadakan. Bagi yang berminat, dijemputlah hadir hadir ke Manjung Perak pada hari tersebut daripada pukul 10 pagi sehinggalah 12 tengah malam atau 1 pagi hari Ahad. Bingkisan silaturahim bonda dengan bonda. Saya hanya hadir selaku penasihat, berbicara sepatah dua kata dan meninggalkan bonda-bonda warisan Pertiwi, putri-putri tanah Melayu, Sri Kandi, pejuang warisan tanah air kita. Semoga Yang Maha Esa mengizinkan majlis tadi yang bakal berlangsung pada bulan hadapan menyatukan, mengembalikan sebuah ingatan dan peringatan yang terang, jelas dan nyata di akhir zaman. WhatsApp dan butiran perhubungan di deskripsi video pada pagi ini. Alhamdulillah, maka bersambunglah kita akan sebuah sejarah. Pada suatu hari kita dizahirkan di muka bumi. Al-Fatihah dan Suratul Al-Ikhlas kepada ayahanda dan bonda kita, datuk dan nenda kita yang pernah bersama ketika kali pertama kita terpacul, terkeluar, dizahirkan di muka bumi ini dan disarungkan, dikurniakan permata sepersalinan sarungnya seorang Melayu, Islam, Muslim, Mukmin. Al-Fatihah. Di dalam gawat dan galaunya dunia akhir zaman, peringatan yang terang, jelas dan nyata kepada insan-insan di muka bumi. Terlupakah kita akan hakikat seorang ibu yang pernah mengandungkan kita, menjaga kita selama 8 bulan, 9 bulan, ada kes ekstrim setahun, ada kes ekstrim lagi tak sampai 6 bulan. Kita ini sebenarnya milik siapa, wahai sidang hadirin? Kita milik ayahanda dan bonda kita di dalam sarungnya sepersalinannya warisan Melayu. Tetapi isinya, kehidupan tadi dikembalikan dan menjadi milik Yang Maha Esa yang telah menghidupkan kita di muka bumi. Duka cita kita pada kala ini di pentas dunia. Mereka berteriak, mereka berloncat-loncat, mereka lupa mereka itu anak siapa. Mereka terpana dan terpalit dengan sebuah cerita dunia yang hiruk pikuk cuba memerintah di atas tali temali politik yang bukan warisan leluhur kita. Pada suatu hari, terzahirlah kita dan sidang pendengar yang mendengar hamba Allah seadanya ini. Kita zahir ke muka bumi. Siapakah yang mengazankan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar? Kali pertama gegendang telinga kita mendengar suara Yang Maha Esa.
diwakilkan oleh ayahanda kita atau insan yang menyayangi kita, sama ada datuk atau kaum kerabat. Ini telah berubah di kala ini. Ramai disambut oleh doktor, oleh orang-orang yang tidak ada hubungan darah daging, di hospital-hospital swasta, di tempat-tempat perubatan moden. Suatu masa dahulu, siapa dan suara siapa yang memperdengarkan nama Yang Maha Esa, yang kini kita telah lupakan? Rasa kasih yang dibawa, digendong, dan perlahan-lahan lembaga kita menjadi dan diacu menjadi seorang manusia. Kita terlupa. Susu siapakah yang kamu sekalian jamah, yang menghidupkan kamu? Air dan makanan apakah yang kamu makan sebelum kamu terpacul di muka bumi? Azan ke, nama ke, ucapan ke, hajat, cahaya mata ilahi menjadi Muslim, menjadi mukmin, menjadi anak yang soleh, menjadi insan yang bakal diterima kembali di gelanggang ketuhanan sebagai anak-anak yang soleh. Anak siapa? Anak siapa, wahai sidang pendengar? Pada hari ini kita amat kalut. Kita telah meninggalkan makam ayahanda dan bunda. Kita telah mengangkat ramai guru-guru atau ulama. Saya bukan anti ulama, saya bukan anti guru atau ustaz, tetapi tersirat kita dah tak pandang ayahanda dan bunda kita. Kita pandang wali, kita pandang mereka yang tinggi hebat di alam gaib. Tetapi sebenarnya, pertama-tama yang memegang rahsia Rahman dan Rahim, kasih sayang, mulakan segalanya dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Kunci itu ada pada siapa? Pada ayahanda dan bonda kita dan penjaga ataupun mereka yang menyambut kita bagi si yatim piatu yang terbuang dan tidak dimaukan oleh kedua ibu bapa. Tersemat rahsia pintu dan penjaga pintu Rahman dan Rahim kepada mereka yang ada kasih sayang ketika kita disahirkan di muka bumi. Kini kita mengejar ilmu, kita lupa, kita dah tak pandang mereka. Seolah-olah andai mereka telah kembali, mereka belum mengenal diri. Amat jauh api dari panggang. Akhirnya kita menjadi si tanggang di zaman moden. Bagi orang hakikat makrifat, bagi orang-orang yang ada jiwa, perasaan dan hati nurani, kasihnya bonda, syurga di bawah telapak kaki ibu. Bukan di bawah telapak kaki tok wali ke, tok naga ke, mursyid atau wali kutub. Bukan kepada yang mengaku telah Isra' Miraj menongkat langit yang tidak ada perhubungan. Pintu syurga itu siapa dan apa bagi pribadi yang mendengar. Bicaranya amat berat. Bicara di akhir zaman, ketika sang anak tidak lagi menatap wajah bonda, tidak lagi dapat merasai kasih sayang ayahanda dan bonda. Bagaimanakah anak-anak ini dan warisan ini bisa menggapai rahsia dan mulakan perjalanan di gerbang Dirgahayu Ar-Rahman Ar-Rahim? Mereka telah lupa siapa yang mengislamkan mereka yang pertama kali, siapa yang menjadi saksi mereka ketika lafaz itu disebut, siapa yang menyusukan mereka, siapa yang sepenuh jiwa dan raga maukan hanya kebaikan kepada si kecil di dalam pelukan kasih. Kita tidak mampu berjalan, wahai sidang hadirin. Kita tidak mampu menjamah. Kita tidak mampu membersihkan diri kita. Merekalah berdua. Merekalah sepasang suami isteri atau sepasang penjaga
bagai anak-anak yang dibuang. Bagi yang beruntung ada sepasang ayahanda dan bonda yang kasih, mereka amat beruntung. Bagi yang menjadi anak terbuang, kasih tetap ada dan Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang sampaikan kepada mereka yang menyambut. Dan mengangkat menjadi anak angkat atau anak ibarat yang dikandung oleh badan itu sendiri. Inilah rahsia dan keadilan yang Maha Esa bagi manusia, mengingati kembali dan dikembalikan di dalam gelanggang kasih sayang Ar-Rahman Ar-Rahim, yang kini di akhir zaman hampir kebanyakan manusia di muka bumi sudah tinggalkan jalan kasih bonda. Majlis bonda, majlis Rikandi, majlis putri, wilayahnya seluruh jagat raya. Bagi lelaki, bagaimana hendak kamu kenang dan mengenang kembali akan sebuah kisah, perjalanan dan titian dan pandangan kasih sayang. Ibu-ibu kita, bonda-bonda kita adalah putri-putri yang Maha Esa. Di akhir zaman, anak-anak bangsa, malah manusia di muka bumi tidak dapat mengenal wajah sebenar ibu mereka. Mereka pandang ibu yang krepot, yang tua, yang busuk. Itu malah amat celaka bagi anak yang tidak dapat menatap wajah putrinya, bonda mereka. Semoga Yang Maha Esa mengampunkan kita sidang pendengar pada hari ini. Sucikanlah pandangan kamu, niat dan prasangka kamu kepada ayahanda dan bonda, datuk dan ninda. Sucikanlah. Perbetulkanlah apa yang menjadi intisari dan jiwa yang bakal, dan hanya jalan itu yang bisa membawa kamu mengenali Yang Maha Esa Tunggal Sejati, Yang Maha Suci, Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tiadalah yang akan terlintas di dalam jiwa seorang ibu yang mahukan anaknya kembali atau dimasukkan di dalam neraka jahanam atau dihukum dan terhukum. Kasih ibu dibawa mati, kasih ayah yang sejati dibawa mati. Mereka sanggup mempertahankan, menggadaikan nyawa mereka demi anak yang tercinta. Tetapi di akhir zaman, dunia ini telah berubah, amat jauh berbeza. Persoalannya hati, jiwa, rasa kasih sayang. Bagi anak-anak yang sesat bermain atromin dan melihat kehebatan gaban ke, Kamen Rider ke, tonggak-tonggak yang mengaku bisa membuka jalan kepada pintu Yang Maha Esa, itu bukan jalannya Rasulullah SAW. Muliakanlah kedua ibu bapa, muliakanlah. Apakah sebenarnya ajaran yang dibawa oleh baginda kekasih Allah Muhammad SAW tadi? Tidak ramai yang mengerti di akhir zaman. Ujian amat gawat. Sedih dan luluh hati seorang ibu, penasaran. Andai pada hari anaknya kembali dan jasadnya dipusarakan, putra dan putri bonda dimurkai atau gagal mengenali erti dan maksud kehidupan yang sementara ini. Siapakah yang mengajar, yang memimpin tangan kamu, wahai sidang pendengar? Ketika kamu tidak mengenal apa erti langkah. Kalau kita kena belah dengan monyet, kita jadi macam monyet lah berjalan kita. Siapakah yang menjadikan kamu manusia yang pada hari ini kamu merasakan kamu lebih pandai, kamu lebih cerdik, dan kamu mahu menguasai muka bumi? Apa yang salah? Tidak ada salah bagi saya, kerana manusia itu mudah lupa. Mereka pernah menjadi si kecil, dan kini mereka pernah menjadi ibu dan ayah. Tetaplah mereka tidak melihat kebenaran yang sebenar-benarnya di hadapan mata. Maka penuhlah muka bumi dengan berbagai aliran ketumbukan kepercayaan yang merampas anak-anak bangsa daripada titian dan pintu Ar-Rahman Ar-Rahim. Maka wujudlah cerita Ahmad Albab, pemegang pintu harta dan permata di bumi Melayu. Pintu harta dan permata bagi seorang anak yang soleh
adalah ibu dan ayahanda dia. Bukannya harta setinggi gunung yang akan menumpahkan darah dan meneruskan sebuah perjuangan yang sia-sia dan telah meninggalkan, malah menghina di dalam jauh di lubuk hati. Sang anak telah menghina atau meletakkan ayahanda dan bonda pada makam yang rendah dan mengambil mereka yang bukan pintu syurga dan pintu Baitullah, ayahanda dan bonda, sebagai Tuhan kepimpinan mereka. Inilah yang sedang berlaku. Kisah akhir zaman, dunia yang dipenuhi dengan manusia-manusia durjana yang bertopengkan agama, yang tidak mengenal asas dan titik tolak kehadirannya baginda Rasulullah SAW. Apakah jalan titipan dan amanat dan tata cara SOP baginda Rasulullah SAW? Maka semoga bumi tanah Melayu kembali dirahmati. Sesungguhnya orang-orang mukmin itu di dalam kebun dan taman kami, yang mana hujannya turun mencurah-mencurah tiada henti. Semoga tanah air kita ini kembali di dalam gelanggang kasih sayang dan dikembalikan kepada jalan yang benar dan lurus. Hamba Allah seadanya ini memohon ampun dan maaf kepada anak-anak soleh, solehah, mukmin dan muslim, bukan pada yang munafik, bukan pada yang fasik, bukan kepada yang kafir. Bicara seadanya ini bakal disambung di majlis bonda. Di manakah kedudukan kita pada hari ini? Di manakah wajah ayahanda, bonda, nenda dan datuk kita dan keturunan kita yang tetaplah di dalam lubuk dan jauh di dalam sanubari dan rasa mereka yang telah dikembalikan dan telah kembali ke rahmat Allah? Mereka tidak mahu benda yang buruk terjadi kepada kita. Tetaplah kasih sayang itu dibawa mati. Semoga kita dapat bertemu pada 9 hari bulan 9 di Manjung Perak. Saya hanya hadir sebagai penasihat dan saksi sementara. Saya berharap majlis bonda dapat meneruskan sebuah perjuangan di dalam mengembalikan ingatan kepada Yang Maha Esa. Hamba Allah ini seadanya ibarat seorang lelaki tua yang melihat dunia yang ada sekarang dan menanti waktu hamba juga dijemput kembali. Semoga kita dapat bertemu kembali. Maka bagi mengakhiri sidang pada pagi ini, hayatilah wahai sidang pendengar akan sebuah kisah yang telah berlaku 2 kali dan akan menjadi 3 kali di sebuah pementasan yang gelap gelita di akhir zaman. Kita bakal bertemu kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.